Hello guys, Berai. Welcome to my YouTube channel. Ani video nanya sekarang subscribe, comment, like, share kalian tak bukti. Tapi ini live nuzak paman ke hasil, nak kaisa kok sana ni. Tu mani bisingo, ano 3K kariman kangke, anok ni bagai kaisa surprise nai. Abang ko kotor surprise. Anboy ang tini live pakya. Tama surprise no abo ang tabuk saya ko. 3K kaman pore ang norok no surprise nai. Belai important abo. Norok ano support klai tong di. Ani video no norok punya the pai thak jara nai tong. Ambai jo tano. Kasomali Berai ne kotrok. Nana di. Nah di noh kosong jak Berai nih noh hodot tamu room nih saring jara bahan thanda kaki Berai nih ini mele wadi si pene kelai dong nah di sini yang bo nah oi noh kosong jak wadi thak drop siko tas thak juga kau teh pini si white tong sakwa nah kiri noh kasomani Berai pariba tamsuk nokar somka saimal ya sini yang uti neri nai marke nah di tamsa sun nokar bo somka bah tamsa sun nokar bo somka saimal ya saringin jara ba wati wana nai tong ba ekdom camera kesung ngi tong hata mar nang kamo yang pasing nah gedi bapari dolok market nokar somka no nugui man kana no nang teba phung na wati bangkha tini market no ठीक है hay pano tabuk thak rob thas thak jago ta pini white tong no man khana tabuk thas thak jago mani pini klai tong ta asu bangya hay no simple ta bangya kisa ngai tong tam sunokha somka onom punuk nai ang nai tong di punan se pai thak jora tabu kisini yang sejna rok khai tongo te bubarok bar tong nai mang sejna rok tabu si bubar bar tong te buthai bo thai tong hai de no sukma he sok pa jau ka hana hai pargo tamsa sunokha songpati ni wanai markhe jikhe tai waisa kosogri bosika wati bang khatini to phan chista thagya ko irna sinai tongsa ko noko somboi nahar nai di papari pa bosuk khlai noka somka nobor bo sip belai no auka kisa wati sarika pene man kisa hamka marang khatini belai kheno no nugui man khana noka bo kosom belai no Berai no ba aram wati bo thagirika no bo sip aram ui tongka hain hai ang taw yang ti guri ta Berai ngai hai yang tika haino guri te thongsi ta